Masi nya ke le asiwò. Pastor, ɖetugbivi koe mekpɔtɔ nye. Nyemekpɔ tsi haɖe o. Nu ka tae manɔ fu kpem alea? Nu ka ta? Nye ɖeka koe nye ɖetugbivi le xexe sia mea? Nu ka ta wòanye nye? Ɖetugbivi nye nèkpɔa, wònye ɖetugbi ta nyuitɔ kekeake le xexe sia me. Ɖe nènya ŋusẽ si ŋutɔ Mawu tsɔ de mewò aƒe asiwɔxɔa? Ẽ? Hem. Enyo, na magblɔ nye agbea ƒe ŋutinya ƒe akpa aɖe na wò. Abe ɖekakpui aɖe si nu nɔ dzi dze na enea, metso aƒe nyui nyakpɔ aɖe eye ʋu sɔgbɔ nɔ asinye nye ŋutɔ ko menya si mazã na o. Eye wova gblɔ nam bena Mawu le nye yɔm be mava wɔ dɔ le yeƒe agble me. Metri tome eye megbe. Gake nuku megbã na wò ya ɖe? Ɖe wogbã ŋku na wòa? Nuku gbã na wòa? Mercy taflatse, nane wòawu nya nu. Ele eƒe ŋutinya gblɔm na wò kple susu bena nànyae bena menye wò ɖeka dzie nu siawo dzɔ le o. Taflatse vinye, dze eme. Wò ya dze eme ko masi. Abe ale si menɔ gblɔm enea, ɣemaɣia nu nɔ dzi dze nam eye ega le asinye. Meɖe nyɔnu nyakpɔ aɖe eye wodzi ɖevi ame eve nam. Hem, eye gbe ɖeka. Aƒenɔvi. A, amegã. Em, sa ahanɔ nua nu fa. Enyo mese amegã. Nye ŋutɔ matsu fea. Megbɔna. Em, aƒenɔ tsɔ atukpa ɖeka va ne. Atukpa ɖeka taflatsɛ. Eh, amegã. Nu ka wònye le dzɔdzɔm gblɔe nam? Amegã. Ƒom lae, nu ka wònye? Esrɔ̃ ye. Srɔ̃nyea. Esrɔ̃ kple viwo. Srɔ̃nyea, kple kple vinyewoa. Taflatse nye gatsɔ ga ne hafi nàdzɔ. Nɔ te maɣli kpɔ be sue. Esu akpe akpe na wò kaka amegã. Nu ka? Sɔmi sɔmi sɔmi. Megblɔ nya sia nɔ tsã va yi. Mawu di bena nàtsɔ wò agbea nàsubɔ yi le ɖu nunana ɖe le mewò. Ẽ, edzi bena nàwɔ dɔ na yi. Eye ekpɔe bena mɔnu nyuitɔ si dzi yeato ana mawɔ dɔ na ye nye be yeawu srɔ̃nye kpakple vinyeawoa? Ẽ, ye ma. Menɔna nya sia gblɔm na wò eteƒe didi, gake le gbe meɖo to mo. Pastor, ao, nyemelɔ̃ nu sia o. Gatsɔ wa ɖe nye kaƒe koe le anyigba sia dzia? Ɣeyiɣi siwo katã me menɔ fu kpema, Mawu meyɔm be mawɔ dɔ na ye o. Azɔ si ye metɔ zu gatɔ nye hã maɖu agbea, ye wòva le nye yɔma, ẽ, ao. Gatsɔ wa mekpena ɖe ame sia ame si mekpɔ wole xaxa mea nu. Ɖe esia menye dɔwɔwɔ na Mawua? Ẽ, ya hã dɔ nyɔ nèle na Mawu. Gake Mawu hiã hena nu bubuwo wu esiwo nèle ma. Le ɖo dɔyɔyɔ ƒe nunana kple nukpɔkpɔ le gbɔgbɔ me. Edzi bena nàɖe nunana siwo nèle mewòa do go. Amegã, amegã. Ɛhɛn, nu ka wònye? Nu ka wòganye? Bosolo. Ƒom na lãe, nu ka wòganye hã? Wò aƒe. Nye aƒe. Ɛhɛn, ɛhɛn. Ele be nàgblɔ nu vivi la yi. Wò aƒe le dzo lém. Gblɔe, gblɔe, to, to, to gblɔe mase. Wò aƒe le dzo ɖa. Nye aƒe le dzo lém. Le bena nye aƒe le dzo lém. Amegã, Yesu, megawɔ, megawɔ. amegã, amegã. Fɔ la, Amegã, megawɔ, megawɔ, amegã. fɔ, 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 fɔ. Amegã, Ɖo ɖa, amegã, megawɔ, fɔ. megawɔ. Amegã, amegã, Nu ke nye sia? amegã, fɔ la. Hey. Amegã, fɔ, fɔ, amegã, fɔ, amegã, amegã. Azɔ nèkpɔe ale gbeme metrɔ ɖo ɖokuinye si. Ẽ, egatrɔ ɖo asinye. Metrɔ ɖe nyɔnu bubu eye wodzi viwo nam. Ẽ, ɖetugbui, nenye be le dzi be yeanɔ agbe le xexe sia mea, ele nɔ be nàzɔ le Mawu ƒe kekelia me. Ele be nanɔ akpe dom na Mawu elabe ekpɔe bena nèdze ye nu eye wòdi bena nawɔ dɔ le yeƒe agble me. Eye xɔ dzinye se ya ŋutɔ nya nu sia nu si ye wowɔna. Ɖe mate ŋu biabia aɖe na wòa? Bia faa. Eye esime Mawu yɔ wò ɖe, ahedalae nènyea? Ega mele asiwòa? Ega le asiwò eye nu dzena edzi na wò. Wòe le gbegbe wòde teƒe. Nu ka tae tɔnya la to vo? Nya si tutu gblɔm mele ye koe ma. Ɖe nèdi bena nenye be yehlɔ̃ le xexe sia me va kpɔ ga zu nyɔnu deŋgɔ aɖe, ɖe srɔ̃ eye nèdzi viwo, kesinɔnuwo su asiwòa, Mawu ava yɔ ne le tri tomea woaxɔ nu mawo katã le asiwòa? Nenye bena wò ŋuɖoɖoe nye aoa, nye nyuiɖe bena Mawu nya nu sia nu. Ɖe nèɖo ŋku Yona ƒe ŋutinya le Biblia mea? Nèkpɔ nu siwo me wòtoa? Mabu tame aku ɖe nu. Enyo, edzɔ dzi nam. Ele veviɖe be nàbu nu sia nu kpɔ. Eye nenye be nèle gbɔsɔsɔa, ele be nàva ale be mado gbe ɖa kple wò. Mercy, taflatse, ele be nàɖo to nya si gblɔm pastɔa le. Dzudzɔ biabia mewɔwɔ ne Mawu. Kuku wònye ɖem mele na wò. Wɔ ɖe nya si gblɔm pastɔ lea dzi. Nye ƒodome loo. Nye ƒodome. Nubabla sia le nu veve wò ge kple hã. Fiagã taflatse, taflatse le bena do dzi. Eye meɖe kuku na wò. Kaka le nya nu sia la woe nu. Eye la gaɖu nu. O. Ɖetugbui sia gbɔgbɔ ne le me lo. Aleke wɔ kaka nye be dzɔlawo ɖu nu eye nye hã mele dzidzi la ɖu nu tsoa? Fiagã, Sisa Sabina, ŋusẽ le esi ŋutɔ. Eɖo ŋusẽ ale gbegbe nyemekpɔe hati kpɔ o. Ẽ, eya ta do dzi. Baba ɖe na wò. Do dzi, ẽ, do dzi nèkpɔa, ne mía via tae. Gake nenye be te yɔ dɔ mía via, nyemakpɔ gblɔ enu si mawɔ nɛ haɖe o. Nye mexɔe se kplikpã bena Sisa Sabina la yɔ dɔ mía via. Ẽ, mexɔe se. Bia ta do dzi, ẽ, baba ɖe. Baba ɖe, baba ɖe na wò la, ẽ, baba ɖe. Ƒo do nye me loo. Ela va yi le madzidzi me ya la, ẽ, game hã dza su vɔ. Fia ga de la ƒo vivi la yi, eye la ɖu nu nèsea? O tafla tsɛ, dze agbagba nàse gɔme. Baba ɖe. Game la su ya. Ah, mi ɖo la wɔ nu sia elabe mía via akogo ye wònye. Sister Sabina, prayer warrior. Sister Sabina, onye ekpere. Her prayers do signs and wonders. Akoboko cast out demons. Sister Sabina, signs and wonders. Onye ekpere. Sister Sabina, signs and wonders. Onye ekpere. Sister Sabina, signs and wonders. Onye ekpere. Sista Sabina, Sista Sabina, akpe na Mawu be medo go le afi sia. Mi yi wò aƒea me fɔfɔ sia me gake mi mekpɔ o. Nu ka wònye? Sista Sabina, ɖetugbivi nya dze dɔ ŋutɔ. Ẽ? Ẽ. Esime ye mekɔe tuta wò aƒea mea, fada va nɔ te le mɔ dzi. Hm? Be nyemegayi wò aƒea me o, nye ŋutɔ ya do gbe ɖa ɖe ta. Gake kpɔ, edo gbe ɖa vɔa, vinya gakpɔtɔ le nenema. Ẽ? Em. Jude. Jude. Ẽ, ẽ. Fada Jude. Menye bena Fada Jude la xe mɔ nɔ be wò megava nye aƒe me o. Gake mègavɔ̃ o. Mado gbe ɖa ɖe viwòa ta eye wòahaya. Amen. Ɖi da ɖi. Mhm. Ah. Ah, ah. Blewu. Ɖi da ɖi blewu. Eme la nyo na wò. Mawu ƒe ŋusẽ la ɖe vɔ̃ɖi lae. Dɔyɔyɔ le ɖela Yesu ƒe ʋua me. Dɔyɔyɔ le ɖela Yesu ƒe ʋua me. Nye mayi bokɔwo gbɔ, nye mayi adzetɔwo gbɔ. Dɔyɔyɔ le ɖela Yesu ƒe ʋua me. Ɖela Yesu awɔe nam be nye ya makpɔ agbe. Ɖela Yesu awɔe nam be nye ya mahaya. Le Yesu ƒe ŋkɔ me, Mawu gã mebia wò dɔyɔyɔ le ɖetugbi sia dzi fifi lae. Mawu gã mele wò biɔm be nàdɔ wò dɔyɔyɔ ƒe ŋusẽ ɖo ɖa ne wòayɔ dɔ viwòa fifi lae le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yɔ dɔ viwòa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yɔ dɔe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Makariri makasandara makarere makasankayama makariri makaroxiyama dasukiriyamandarayama. Kɔkɔe, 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 yɔ dɔe, yɔ dɔe, yɔ dɔe. Woyɔ dɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Woyɔ dɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Woyɔ dɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eva me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Woyɔ dɔ wò le haya, le haya, le Amen. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Eva me vɔ. Sista Sabina, ehaya lo, ɖetugbivi nya. Hey, Mawu nya. Sista Sabina akpe nɔ kaka. Sista Sabina akpe na wò, akpe na wò kaka. Mawu ƒe amenuveve la nɔ anyi kple mi. Tɔwoe nye akpe. Eme la nyo na mi. Akpe nɔ kaka lo. Mawu ne yra wò. Akpe na wò. Kplɔ viwò yi aƒeme. Akpe na wò kaka lo. Mawu ƒe ame le nyi vava. Akpe. O vinye ne haya. Hey, mama mekpɔ le haya lo. Akpe na wò lo. Akpe na wò lo. Sista Sabina akpe. Fada Jude. Gɔmedzedzea pɛ koe nye sia. Test every spirit before you receive. Test every spirit before you believe. For many shall come in the name of the Lord, but they only come to deceive. Test every spirit before you receive. Test every spirit before you believe. E, nye tsitsiawo, mina mava yi gblɔ na fiagã bena miva afi sia vɔ. Dzɔla, nu ka tae nèdona alea? Nu ka dzɔ ɖe wò fiasã me wa dzi? E, Sista Sabina ƒe gbedeasi wònye. Nu ka? E, tsitsia. Hey! Ee, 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 ee. Sista Sabina ƒe gbedeasi. Jean Migan, nu sia wɔm da ŋutɔe. Hmm. Ah, ah. Nu ka wònye le dzɔdzɔm? Oh, mo ya ne lo. Nye tsitsiawo, fiagã gbɔna. Akpe na wò. Hey! Sabina. Fiagã. Nu ka wɔ ge mi gbɔna afi sia? Ɖe nyemegblɔ na mi bena tsɔ tso gbea dzi tsɔ yina míaƒe bɔbɔa magakpɔ mɔ vava ko oa? Ɖe nyemegblɔ nya sia na mi oa? Fiagã, meɖo wò fiawòa ŋutɔ hã. Gblɔe na nu ka wònye le dzɔdzɔm. Ɖe wòle be manɔ na nye fiawo me ɣesiaɣia? Ke nyemeɖo tɔtete ado awu si ye nye ŋutɔ medzi oa? Ɛ, awu si meƒle kple nye ga yi gblɔm nèlea? Minya, nyemeɖo ŋusẽ sɔgbɔ anɔ te le afi sia anɔ nu ƒom na mi o. Abe ale si mi ŋutɔ mikpɔe enea, nyemekpɔ ɖu nu tso kaka ŋdi me o. Hmm? Nuka? Wotrɔ gatɔ kple afenye sia le ƒuƒu ge eye míaƒe fiagã mekpɔ ɖu ŋdi nuɖuɖu haɖe oa? Ɛ̃, mele tsitsidɔ wɔm kple Sista Sabina. Fifia zã ɖe koe wòdzo le afi sia ya. Abe ale si megblɔ na mi tsɛ enea, mebena mate wɔ nu ɖe sia ɖe ale be ɖekakpuivinyea wòahaya. Em, fiagã, wò dzɔla gblɔ na mí bena Sista Sabina bia tso yewo gbɔ bena yewonedo awu gbagbalwo. Mexɔe se be meya kee gblɔe na wò hã ɖe. Ẽ, eye gblɔe na nye hã. Ɖe vinye ƒe lãmesẽa tea, megblɔ na mi be mate ŋu nu ɖe sia ɖe si la na bena wòatrɔ gbɔ va ɖokui me. Hmm. Fiagã, ɖe wòɖo afi ma vɔa? O, gblɔe na lo. Enyo. Megblɔ na mi bena nyemeɖo ɣeyiɣi sɔgbɔ o. Nenye be minɔ afi sia wotsi mi vɔa, mietɔ minya afi si mito va. Hɛn? Fiagã! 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 Tsamigã, ne menya afi si nèle oa, ekema la nya afi si nètso va le yiyim. Tsamigã, nènya nu sia? Ẽ, meyi ɖe aƒe me. Ẽ, ye ma lo, mekplɔe ɖo. Makpɔe tsi afi sia lo. Em, nye hã, nu ka tutu wɔ ge mi le azɔ? Oo. Nu ka wònye le dzi le afi sia? Hey, hey, fia sia va ɖo vɔ lo, va ɖo. Fiasi bubutɔ, wole gbɔgblɔm be adɔ le yewo ŋu. Ame kawo? Hã? Mi gblɔna be adɔ le míawo ma? Ɖe ne gblɔ nya ɖea? Afi ka tɔ nye vɔlia? Mewòe nye ame si le afi sia le nu xa be adɔ le yewo ma? Eye tutue. Miwo katã miɖo to nyui ɖe. Nu si miwɔ ŋdi sia mekpɔtɔ le eƒe dzi bim. Mia dometɔ aɖeke megama eme ke o. Nu ka tae manɔ mia yɔm koa? Mia dometɔ aɖeke matɔ ne mo. Hewe, kplɔ ɖo. Enyo. Sister Sabina will solve them. Don't care about the power. If you believe, you receive. Holy Sister Sabina, prayer warrior. Sister Sabina, Odepere. Our prayers do. Míanɔ gã, yoga. Ɖetugbiviwo va ɖo afi sia vɔ. Ɖetugbivinye. Nɔnyewoe zɔ. Mekpɔ ŋudzedze le nuwò. Gake dɔdeasi gã ɖeka le dziwò le wɔ ge. Dɔdeasi ka wònye nɔnye? Ele be nànɔ ŋudzɔ ne nàdi ame si woyɔ be nyateƒea. Nyateƒea? Nɔnye, ŋutsu ya alo nyɔnu ye? Ɖetugbui ye. Ɖetugbui tritome aɖe va bena yeaɖu fia le mía dzi. Ye la he gblegblẽ va dziwò. Gake vɔvɔ̃ megaɖo o. Nyemaɖe asi le nuwò bena nàve wɔ aʋa kplii nenema o. Mado wò ŋusẽ, eye lãɖo ŋusẽ abe zukpe ene. Lãɖu fia le kɔƒe sia dzi. Nenye be wokpɔ wòa, woayi ɖe woaƒe klowo dzi. Eye fia, eye fiagã la yi eƒe klo dzi ade ta agu na wò. Hum! Hum! Nɔnye. Hum! Nya ka le dzi la gblɔ? Míawo ŋkuwo azɔa ke wo nu me. Hum! Ke nyui ɖe ɖetugbivinye. Gbɔe ɖetugbivinye. Mm. Ah. Mm. Sista Udochi. Pastor. Mate nya ale si dzi le nye dzɔm bena mi va afi sia o. Edzɔ dzi nam be le gbesɔsɔ bena yi la subɔ Mawu gã bubutɔa. O, akpe na wò Yesu. Mide ta to ne míado gbe ɖa. Papa le ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Akpe na wò ɖe ɖetugbivi ƒe agbe ta. Akpe na wò Mawu. Amen. Akpe na wò elabena na wò nyametsotso bena yeasubɔ kple yeƒe dzi blibo. Ya ta mekpe wò gbɔgbɔ kɔkɔe be wòava ɖo eme ne wòado ŋusẽ ale be wòate ŋu wɔ dɔdeasi gã si ye nètsɔ de asi nɛa. Amen. Papa mebia tso gbɔ fifi lae bena tso eka eƒe gbɔ̃ƒe va ke ɖe afɔtsi gɔmea, na wò ami kɔkɔe ma wòanɔ sasram le ŋuti eye wòanye ŋusẽ si la na be wòaɖu futɔ ɖe sia ɖe dzi. Amen. Xɔ Mawu gã ƒe ŋusẽ vivi lae. Xɔe vivi lae. Le ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me xɔe ale be nàte ŋu wɔ Mawu ƒe Amen. dɔdeasia. Makanda limbra ya liskondolaba. Silamama slandaya. Maka limbra sankaya. Mawu ŋusẽwo katã tɔ mesubɔ vivi lae. Ee, Yesu, akpe manyagblɔ gã ɖe na wò, akpe kaka, akpe bubu na wò. Be ne ɖe mɔ gbɔn kɔkɔe la ɖe zɔn. Ŋusẽ ma si nene wòkpɔtɔ le mea na be dzo wòaɖo me vivi la ne woagbɔ agbe ale be woate ŋu wɔ dɔdeasia. Elabe dɔ la lolo kpe ɖe nu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Akpe na wò, Yesu. Shindakari bakari yakuru ya baba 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 Akpe na wò, Yehowa. Shindaila baba. Akpe na wò, Mawu. Shindaila baba. Makafu wò ŋkɔ. Rikata Wò dze koto na shendeli bubu. baba. Sister Udochi. Pastor. Ɖetugbivi wa ɖo ŋusẽ tsɔ wa le si nyame susuea. Hey! Hey! Wɔble wò nu sia. Wɔble wò lo. Edzi le nye dzɔm. Edzi le nye dzɔm ale gbegbe bena nèlɔ̃ be yeasubɔ Mawu. Mègavɔ̃ o le madzidzi mea, la trɔ tɔ nukpɔkpɔ. Mama, pastor va afi sia. Ela va afi sia le madzidzi me. O. Mama. Ɛhɛn aɖe. Afi ka yi mi le? Aɖe. Xɔlɔ̃wo Mercy kple pastor woɖo ta to dzi. Ɛhɛn to kɔkɔe dzi eye wolɔ̃. Akpe ne Mawu. Menye bena dzila dzɔ koe. Edzɔ dzi na ŋutɔ mama. Mekpɔ dzidzɔ ɖe nu. Edzɔ dzi na ŋutɔ ne gloa la ƒo na ne Mawu ɖe mía ta. Wòe zɔ. Medo tafla tse be mena mi le lãmesɔ gbɔ. Tsukaɖa meli o. Ɖe wole gbɔsɔsɔ vɔa? Ɛɛ. Enyo ekema ele be míadze mɔa zi ɖeka. Mercy, vinye, wò ŋkuwo la ʋu. Ele be nànɔ te sesĩe. O, nɔ te sesĩe na nɔwò. Mercy. O. Mercy, ne le gbɔ va hã, míado go. Ada, tafla tse, nanɔ bele na nɔnye. Wò ya mègavɔ̃ o. Mama. Ɛ. Bye bye. Bye bye. Ɛ. Enyo evɔ blewu va mi dzo. Mercy, bye bye. Pastor, tafla tse na lé be nɛ na. Malé be nɛ. O. Wò ya mègavɔ̃ kura o. Mawu la nɔ kple mi sia. Mercy, na nɔ te sesĩ ɖe o. Enyo nenema mama, naneke mele wɔ ge o. Nèka ɖe edzia? Ɛɛ, naneke mawɔe o. We have come again. We have come again. Lord, we have come again. Holy Ghost, come and take control. We have come again. We have come again. Lord, we have come again. Holy Ghost, come and take control. Pastor, mi mekpɔ ɖo afi ma haɖe o ɖe, nu ka tae nènɔ te le afi sia? Ẽ, aleke nɔ nya? Sese ɖe lãmea va na ye. Mi mekpɔ ɖo toa ŋutɔ dzi haɖe o, gake ele be mía paki ʋua ɖe afi sia ne míazɔ hafi ayi. Enyo evɔ va mí tso, wɔ blewu lɔ. Xɔ Biblia ɖe asi. Ɔ blewu, blewu. Mama, mègafa avi ko o. Wòe nye ame si gblɔ nɛ bena newɔ ɖe Mawu ƒe yɔyɔa dzi. Vinye, nyemele avi fam o. Ɖeko mele nu xam ku ɖe nu si me tom ɖetugbivinya le ɖe eƒe tometlitlia ta. Mama, pastɔa gblɔ bena yewo la gatrɔ gbɔ va. Mègaxa nu o, nu sia nu la trɔ yi nyuie. Mese nya si ye pastɔa gblɔa? Mese nya si ye wò hã nègblɔ. Ebena ne yewoyi ɖe toa dzia, gbɔgbɔ kɔkɔe la ɖi va edzi eye wòagatrɔ kpɔ nu ke. Amen! Mele tsɔtsɔ na bena wòagatrɔ kpɔ nu o. Ah, mele tsɔtsɔ na nye hã o lo. Mama, azɔ ele be nàkpɔ dzidzɔe. Gblɔe na, nu ka le dzi be maɖa na ye? Aɖea, wò ya mègaxa nu o. Ɖetugbivinya, ele ŋutsitsidɔ wɔm. Esia ta nye hã medi be makpe ɖe enu. Enyo nye hã mawɔe kple mi. Akpe na wò. Ewòe nye xɔlɔ̃ nyuitɔ kekeake si ye wòɖoa. Akpe na wò. Medzi la yi ɖe xɔ me. Have come again. We have come again. Lord, we have come again. Holy Ghost, come and take control. Amen. Lord, we have come again. Holy Ghost, come and take control. Amen. We have come again. We have, we have come again. Lord, we have come again. Holy Ghost, come and take control. Amen. We have come again. We have come again. Lord, we have come again. Holy Ghost, come and take control. Come again. We have come again. We have come again. Lord, we have come again. Holy Ghost, come and take control. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Egbea, miaƒe ɖekakpuivia la kpɔ dɔyɔyɔ. Amen. Gbɔgbɔ baɖa ma si wotsɔ de eme le kaka Amerika, ela do go egbea. Amen. Gbɔgbɔ makɔmakɔ ma si le fu ɖem ne mia via ƒe ŋutilã, ela do go ɖa le eme egbea. Azɔ mike nu me ne miado gbe ɖa, Papa le Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, aɖaba gbɔgbɔ ɖe sia ɖe si le ŋutilã sia mea, meɖe gbe nɛ fifi laa yi be wòado go le. Pastor. Hein? Pastor. Hein, Masi, nu ka wònye? Nèle nu kpɔm vɔ ya? Hein, nu kae? Pastor. Nu ka wònye? Mele afi sia. Pastor. Mele to dzi. Mi va ɖo. Mi va ɖo teƒea vɔ. Eh, aleke nɔ nya? Mele se le nye lãme. Ah, edzɔ dzi nam bena nèle sem le wò lãme. Oh, ye ma aƒetɔ dzɔ dzi nam bena viwòa le wò amedomenɔnɔ sem le eɖokui me. Na wò Mawu gã dziƒovitɔ si mesubɔna ƒe amisisi wòaɖiɖi kɔ ɖe ɖetugbiviwo si le afi sia dzi vivi la le Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Azɔ do gbe ɖa. Do gbe ɖa. Do gbe ɖa vivi la yi ɖetugbivinye. Papa limbra scandala bosa ya ba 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 ba. Hey! Le ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Papa, Nusɔ katã tɔ. Nye le wò ŋkume. Eye mi ma trɔ dzo asi gba la gbɔ. Mebia tso gbɔnye be mava. Be ŋusẽ ɖe sia ɖe si dzo asia tso ene. Ɖe wo gãnyenye sia le dziŋgɔli. Awɔ wo doa aɖe luʋɔ na Eye wo kɔkɔnyenye le anyigba dzi. Nusɔ katã tɔ. Na wò nunana wòate eƒe dɔ dzi le nye agbe me. Dɔ wò ŋusẽ la ɖo ɖa ne wòawɔ dɔ vivi la le ɖela Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu ƒe dɔa dɔla lolo wɔ ɖe le me. Oh, Mawu ƒe dɔla keke blali dzi na wɔ ɖe le me. Oh, dɔla le fu, dɔla mele o. Mawu ƒe dɔla keke blali dzi na wɔ ɖe le me. Ao Yesue, Mawu ƒe dɔa dɔla lolo wɔ ɖe le me nɔvinye. Mawu ƒe dɔa dɔla keke blali dzi na wɔ ɖe le me o. Dɔla li fu, dɔla melo. Yehowa na mi ŋusẽ míawɔ wo dɔ. Ɖeɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Xɔkatutu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Xɔkatutu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Xɔkatutu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Gbɔgbɔ makɔmakɔ. Dogo. Dogo. Gbɔgbɔ makɔmakɔ. Dogo. Dogo. Gbɔgbɔ makɔmakɔ. Dogo. Dogo. Ewɔ ɖe ba gbɔgbɔ dogo fifi lɛ. Dogo. Maka maka sendere. Maka siki maka sendere. Makariri makare. Makarari kikiki maka sendere. Dogo fifi lɛ. Ewɔ gbɔgbɔ makɔmakɔ. Dogo. Oh, megawɔ la, Aleba dzudzɔtagbɔ gbɔgbɔ. bubu nɛ, megawɔ. Dogo. Eh, ɖe asi Ewɔ nu- gbɔgbɔ megatagbɔ nɛ o. makɔmakɔ. Dogo fifi lɛ. Fiagã, nu ka te le le te nɔm nye gbedodoɖa? Em, enyi mele te nɔ wo gbedoɖa o lo. Ne wòame gbɔna na wò. Dogo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Ŋusẽ le, ŋusẽ le, ŋusẽ le ʋu la me. Ŋusẽ le, ŋusẽ le, ŋusẽ le ʋu la me. Ŋusẽ le, ŋusẽ le, ŋusẽ le ʋu la me. Ŋusẽ le, ŋusẽ le, ŋusẽ le ʋu la me. Gbɔgbɔ kɔkɔe ŋusẽ le, ŋusẽ le ʋu la me. Gbɔgbɔ kɔkɔe ŋusẽ le, ŋusẽ le ʋu la me. Ŋusẽ le, ŋusẽ le, ŋusẽ le ʋu la me. Ŋusẽ le, ŋusẽ le, ŋusẽ le ʋu la me. Oh, hallelujah. O papa le ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Mawu gã míeda akpe na wò ɖe gbe ƒe ŋkeke la ta. Akpe na wò ɖe ŋkeke tɔxɛ sia ta. Akpe bena mía viwo míete ŋu va to kɔkɔe sia dzi egbea be míadzi wò ŋkume. Mawu gã nu si biam mele tso gbɔwòe nye bena nàɖe ɖokuiwò fia abe ale si ye nèwɔe na blematɔwo ene, ale bena nu si dzi míele le gbɔwòa míaƒe asi wòate su edzi. Le Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Papa, mebia tso gbɔwò be nàɖiɖi wò ŋusẽ tso dziƒo kɔ ɖe mía dzi, ale bena dɔdeasi si nètsɔ na mí míate ŋu wɔ eŋuti dɔ nyuie eye luʋɔwo woatrɔ dzime hena wò nyikɔ ƒe kafukafu kple dodoɖedzi. Le Ɖela Yesu ƒe ŋkɔ me. Akpe na wò Mawu gã le Yesu ƒe ŋkɔ me ye medo gbe ɖa le. Pastor, edzo le bibi le nye lãme. Edzo le bibi le nye lãme. Ye ma, eh, ye tutu ma gbɔgbɔ kɔkɔe ma, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amisisi ma le dɔ wɔm le mewò vɔ. Xɔ amisisia vivi la yi, xɔ gbɔgbɔ kɔkɔea. Mesi ami na wò le Tɔ la kple Vi la kple gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋkɔ me. Eh, xɔ Mawu ƒe ŋusẽ vivi la yi le Yesu Kristo Nazaret la ƒe ŋkɔ me. Amen. Oh, Libra scandalabosa. Ah, Yesu akpe na wò. You are great, yes, you are. Holy One. Walked upon the sea, raised the dead. Reign of majesty, Mighty God, everything, everything written about you is great. You are great, yes, you are. Holy One. Walked upon the sea, Raised the dead. Reign of Majesty, mighty God, everything about you is great. You are great. You are great. You are great. Prayer warrior, Sister Sabina Onyekpere. Our prayers do signs and wonders. Akoboko cast out demons. Sister Sabina, prayer warrior. Sister Sabina Onyekpere. Our prayers do signs and wonders. Akoboko cast out demons. No matter the problem, Sister Sabina will solve them. Don't care about the power. If you believe, you will receive. Holy Sister Sabina, prayer.